Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 10 Me, annou vwar ki nou annan dan bilten ozordi. Dan bilten tanto, ansyen bato militer Topaz in koule an deor Ile Conception, kot i ekspekte vin en latraksyon plonze e resif artifisyel. Departman Zesyon Risk e Dezas, DRDM, in ofisyelman remet serten lekipman telekominikasyon avek Departman Lapolis. Osi dan bilten, en group madanm fermye partisip dan en forum pour promouvwar bann madanm fermye dan lannen enternasyonal bann madanm fermye. I annan en seri aktivite pour bann zanfan Praslin e La Digue pour sa vakans Avril ki terminen ozordi. Touzour dan bilten, dernyen aktivite pour termin sa semenn aktivite selebrasyon louvertir SBC House in fer ozordi swar avek en spektak mizikal par group The Amigos. Annou vwar bilten an detay aprezan. Ansyen bato militer PS Topaz in koule 6 mil notik norwas avek lakot Mahé yer apremidi. PS Topaz in fer plis ki 20 an dan laflot Lafors Defans Sesel e kou pour mentenir li ti nepli soutenab. Sa bato i ekspekte vin en resif artifisyel e en latraksyon plonze. Depi byen granmaten, en pti group manm lekipaz PS Topaz ti abor sa bato pour fer bann dernyen preparasyon avan ki tras larout kot i ti pou ganny koule. Remorker Lotorite Por Sainte Anne ti'n pare li osi pour fer son bout. Zisteman, en pti pe apre 9 er bomaten, Sanmdi le 9 Me 2026, PS Topaz i kit lasose gard lakot akote remorker ki ti pou diriz li ziska son dernyen destinasyon. An vre, dernyen voyaz PS Topaz. Larout in ver nor, an deor lakot Perseverance, Anse Etoile, Glacis, Beau Vallon, Bel Ombre, pran lapwent Matoupa pour al ver was e viz an deor zil Conception, ki li i dan norwas Mahé fas avek distrik Port Glaud. An arivan 6 mil notik an deor Mahé, Topaz ti larg lank e mouye son destinasyon final. Bann zofisye Lotorite Park ek Zarden, SPGA, ti'n arive pour partisipe zot osi. Dan plan, zot ti sipoze pou ganny en dernyen apersi fon lanmer dan sa landrwa avan koul sa bato, me kondisyon lanmer pa'n permet ki zot deplway zot drone marine. Toudmenm, GPS ti pe donn sa lokasyon. Sa i bann dernyen tan e menm minit ki nou pou vwar Topaz par lao sirfas delo. Zisteman, obor li se remorker Sainte Anne ki pe aroz li e pe ede azout delo dan sa bato pour ki i desann pli byen e pli vit posib. Deza serten konpartiman sa bato ti'n ranpli avek delo sale avan ki kit lasose gard lakot. Pour anviron 2 er tan edmi in ale koumsa. Topaz pa ti pe les ale sitan fasilman e in lager pour reste flote ziska o dernyen moman menm. Lapolis Lamarine ti la, en group bato lwazir e sa ki fer charter osi ti'n ralye pour temwanny sa levennman. En Dornier Lafors Defans in osi fer en lopas lo son semen pour al fer patrol e tir enn de portre. Letan ti pe apros 4 er edmi, Topaz in konmans pran fon e dan lespas de trwa pti minit, in desann. E remorker i sinyal son depar, en salitasyon final dan en sort. La, i a vin en resif artifisyel ki vin en nouvo labita marin e en latraksyon plonze osi. Se Kaptenn Edwin Constance ki'n dernyen patron lo Topaz ki'n diriz sa loperasyon. I dir ki tou in en sikse. Loperasyon mon war in deroul ase normal. Nou'n ganny en pti retar, me selman sa nou'n ekspekte. Me selman li menm li, an arivan lo scene li menm, ler nou'n evalye sitiasyon, nou bezwen pran safety ankor lo tou keksoz ki nou fer. So, nou'n al lo nou dezyenm plan. E wi, in pran nou en pe letan, me selman i ase satisfezan. E nou osi kontan ki tou keksoz in deroul ase normal, ti annan en bon turnout lo kote bann dimoun pour vin gete. E zis pour lans en lapel pour bann plonzer pour annou donn en pe letan, les sa bato settle, les li asiz byen e donn li apepre anviron en de semenn koumsa, avan ler zot konmans okenn bann aktivite. E zis pour remind ankor ki sa i pa sipoze konman en penetration dive, plito zis en dive zis pour zot vizit sa wreck li menm. Santiman i en pe melanze li menm li, ou konnen, ler ou'n travay lo en bato en serten kantite letan, apre ou war ou pe bezwen les li ale dan, kanmenm ou pe fer li tranzisyon dan en lot lanvironnman travay pour li menm, me selman antouka santiman pour la, kanmenm i melanze, me sa i lavi, nou bezwen kontinyen avek li. Kot in desann la, nou'n rikord en fonder 37 met li menm. E nou pa ekspekte li sanze as such, me selman nou pou annan nou bann dimoun ki pou ale pour fer en recce lo la, pour nou gete menm si mannyer i ete lot, pour nou kapab donn en rapor. Desizyon pour koul Topaz ti'n pran an 2025, akoz i ti'n vye e avarye, e kou pour mentenir li e kit li dan laflot ti nepli soutenab. E sa levennman i enn bann ki komemor 50yenm laniverser lendepandans Sesel sa lannen. Vis Prezidan Larepiblik Sebastien Pillay, ki osi Minis responsab pour Departman Zesyon Risk e Dezas, DRDM, in ofisyelman remet lekipman telekominikasyon avek Komisyoner Lapolis, Godefroy Hermitte. Se Linyon Eropeen ki'n finans an gran porsyon sa bann lekipman, sa apre proze zesyon risk e dezas lo nivo rezyonal pour Losean Endyen, RDRM 10, ki ti pe ganny enplimante pandan sa dernyen 5 an. Seremoni prezantasyon sa bann lekipman ti fer dan prezans Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie. Le de antite in osi siny en lagreman pour travay pli pros ansanm. Komisyoner Lapolis, Godefroy Hermitte, e Sekreter Prensipal pour Departman Zesyon Risk e Dezas, Daniel Setoop, in fer resorti ki sa bann lekipman pour amelyor kominikasyon pandan en dezas. Se pour nou ede amelyor lafason ki mannyer nou vin pli efficient dan nou kominikasyon when it comes to emergency management. Lekspektasyon aprezan se ki lapolis, zot ki annan bann spesyalis dan telekominikasyon, zot pou fer sir sa network pe marse, i efficient e i annan bon coverage, koumsa ki si zanmen nou annan emergency, nou tou nou kapab pe operate paralel ansanm avek kanmarad. E as part of sa donasyon lekipman osi, nou annan en Memorandum of Agreement ki nou'n sinyen, ki sa memorandum li menm li se pour nou, enn, fer sir ki network i egziste, i marse. Dezyenm, se ki nou annan bon coverage. Trwazyenm, se osi in terms of capacity building. So, baze lo bann leksperyans e expertise ki zot annan from within lapolis, zot pou ed nou pour nou facilitate capacity building of tou nou bann larestan stakeholders, because at the end of the day, emergency management pa ganny manage lo telefonn, lo mobile. I ganny manage atraver radyo, because it's the most secure system ki egziste, e son coverage is within the area ki nou pe servi. E enn bann leson, par egzanp, ki nou'n gannyen avek sa dife Praslin, firemen, ki zot osi tou resaman zot ti annan zot sistenm radyo ki zot ti'n fek mete, in montre nou pour dir kordinasyon in mars pli byen. E sa ki nou anvi anmenn devan avek tou bann lezot levennman ki nou manage, nou respond to. Lapolis i deza annan ekspertiz e i osi annan lenfrastriktir. Selman ki arive, nou lenfrastriktir i bezwen ganny improve pour vin pli modern. E sa bann lekipman ki nou'n gannyen avek DRDM la, apre sa diskisyon ek bann kolaborasyon, e sirtou sinyen sa agreement la, i pou permet ki nou improve nou bann lenfrastriktir, me osi i annan sa kote ki nou kolabore avek DRDM, par egzanp pour training. Nou annan ekspertiz, nou pou train zot, e zot annan lekipman, zot donn nou. I annan en bon pe travay pour nou fer lo nou bann lema parey nou dir ki ganny sitiye partou, e an partikilye lema ki anler La Digue lo Nideg. I annan en pe letan ki nou'n enstale la, E la i parey konmsi ou pe al osi fer en servicing, e ler ou fer servicing, ou met bann nouvo lekipman ki pou permet ki bann sinyal i kapab pli bon, kapte pli bon e osi pli kler. E sa sistenm osi pou permet nou kapab anmenn bokou plis lezot dimoun lo bann channels ki nou annan. Konpran mwan? So, anybody ki, bann lazans, si ou le, ki annan pou fer avek kominikasyon radyo, then nou kapab met zot, akoz sa lenfrastriktir i vreman imans. En group madanm in partisip dan en forum pour partaz zot sikse, defi ki zot rankontre, diferan fason fer e loportinite ki annan. Se Lofis Premye Dam ansanm avek Departman Lagrikiltir e son bann partner ki'n organiz sa forum konman parti aktivite pour lannen enternasyonal bann madanm fermye. Sa aktivite ti fer o lotel Alamanda Takamaka sa semenn. Parmi sa 712 fermye ki anrezistre, i annan selman 90 ki bann madanm. Sa i reprezant 12% bann madanm ki fermye. Me selman, i annan osi bann madanm ki travay ek zot msye. Konman en aktivite pour selebre lannen enternasyonal pour bann madanm dan lagrikiltir, en group madanm i partisip dan en forum avek lobzektif pour sirmont zot defi e amelyor zot prodiktivite. Mon pli gro defi, mwan, konman en madanm, se problenm, se sa bann mous ki pik mon bann fri. Mon napa en semen, tou mon keksoz mon sarye lo mon latet pour anmenn ziska en distans. En pli gro defi konman en fermye, akse avek delo. Pour en bon pe lannen, mon pe espere e kontinyen demande ki atraver lagrikiltir nou kapab ganny en pe delo. Pour mon pli byen kapab planifye mon travay. Dezyenmman, defi dan lagrikiltir se travayer. Nou pep pa oule pran sa karyer dan lagrikiltir. Mon bezwen rod etranze, me sa dan li menm i kout bokou. Ti annan en sibsidi ki ti ed nou pour soutenir bann fermye ki pe fer elevaz zannimo, me ti retire. Sekreter prensipal pour lagrikiltir, Kevin Nancy, i dir ki zot pe deza konmans travay lo bann diferan defi ki sa bann madanm i fer fas avek. Nou dan lagrikiltir nou annan en tim irigasyon ek drenaz. Nou a fer sir ki nou a kontinyen fer bann travay pour ki nou ava amelyor sitiasyon dan bann serten landrwa kot delo i an difikilte. Nou annan madanm ki'n koz lo subsidy, akoz avan nou ti annan sa livestock, animal feed subsidy ki ti'n ganny tire. E la in koz lo la, i pe dir nou ki remet sa. I annan bann negosyasyon, i annan bann papye ki nou pe travay lo la pour nou gete ki mannyer nou kapab remet li back pour ki nou bann madanm, sirtou bann madanm fermye, kapab benefisye avek. Vol lo laferm, ler nou ti al vizit zot Praslin ek Mahé, zot ti mansyonn tre fortman ki vol lo laferm i en gro issue pour zot. E la nou ava kapab met bann diferan pwen ater, adrese ki mannyer nou pou deal ek sa zafer vol lo laferm. Se biro Premye Dam ek Departman Lagrikiltir ansanm avek O Komisyon Britanik, Progranm Devlopman Nasyon Zini, UNDP, Lazans Lantrepriz SA ki'n organiz sa forum. Dan son ladres, Premye Dam Véronique Herminie ti elabor lo sa tenm She Grows, She Sustains, ki promouvwar e ankouraz bann madanm dan lagrikiltir. She Grows, She Sustains shows your selflessness, compassion, and empathy in marketing your products and supporting the most vulnerable, often to the detriment of your own goals. She Grows, She Sustains appreciates your efforts in community engagements and intergenerational responsibility you each display to ensure we leave behind a better planet for our children. I appreciated the use of less pesticides and more organic choices on the farms I visited, enhancing our fragile biodiversity and improving soil health on your respective farms. Apre sa forum, sa bann madanm fermye ti kapab fer en pti konversasyon avek labank e bann lakonpannyen lasirans ki ti prezan pour finansman ek lasirans. Pour konn valer e lenportans sa set lespes mangliye ki annan dan pei e bann zannimo ki viv ladan, bann zanfan sorti dan klib Mize Listwar Natirel in vizit lotel Ephelia Port Launay, kot i annan tou sa bann lespes mangliye. Bann Bann zanfan in ganny loportinite pour fer letour sa landrwa e plant en pe bann mangliye zonn. Sa levennman i form parti dernyen aktivite lo progranm Klib Mize Listwar Natirel, kot bann zanfan i partisip dan bann diferan aktivite pandan vakans lo lanvironnman e lanatir pei. I annan en bon pe marmay zot pase obor lanmar, sel keksoz ki zot pou dir, sa lanmar i pir, be selman zot pa konnen kalite ki annan dan sa lanmar e ki valer sa lanmar i annan dan lanvironnman. So, sa lenportans sa aktivite i pour marmay konnen en pe plis zot menm, konekte en pe plis avek lanatir, konnen en pe plis ki annan dan lanvironnman e son valer. Pa zis war sa keksoz, i annan ki pou kase oubyen i annan ki pa pou port latansyon avek. La letan zot in aprann sa, zot kapab anmenn li kot zot dan lakour e menm zot kapab anmenn li dan lekol osi. E menm dan pei, si zot ale, zot kapab dir pour dir, be nou isi Sesel, nou annan mangliye, nou plant mangliye dan nou lanmar, i enportan akoz i annan nou mangliye, nou bann species ki reste ladan. Sa i nou dernyen aktivite, mangliye, be selman nou ti annan ankor bann lezot aktivite. Nou fer osi coastal planting, kot marmay ti al plant veloutye lo bor lans Anse Bazaca, e lenportans sa aktivite i akoz Anse Bazaca i en landrwa ki tortidmer i frekante. So, letan ou plant sa veloutye, letan i bwaze, i bay en pe sa bor kot lans i zwenn ek semen, ki sa bann torti ler zot monte pour zot vin ponn, zot pa al dan semen kot i vin en danze pour zot. Apre, zot al snorkeling. Sa snorkeling ki zot fer pour zot dekouver en pe zerb lanmer e gro mon zerb, pour zot konnen en pti pe diferans ant zerb lanmer e gro mon. Ellie, ozordi ou'n ganny loportinite pour plant bann mangliye zonn. So, en pti pe ou leksperyans, ki mannyer ou'n war li ozordi? Mon'n war li vreman gou e nou kapab discover many mangrove e more information about the mangrove and about our environment. Like, ler nou'n al marse pour discover bann mangrove around Ephelia, nou know the names of the mangrove and definitely mon pou konn plis apre. Dan laklas, like, ler mon fer environment, I definitely want to be a marine biologist, so i pou gou pour, like, know about the environment. E in annan en seremoni Praslin kot bann zanfan in montre kwa ki zot in aprann pandan en seri aktivite dan vakans. Se Minister pour Gouvernman Lokal, Zil Pros e Zil Pros ki'n organiz sa bann aktivite pour 10 zour atraver sa trwa ladministrasyon distrik, sa i Baie Ste Anne, Grand Anse Praslin e La Digue. Aktivite ki Minister pour Gouvernman Lokal ek Zil Pros in organize pour sa vakans Avril, Praslin ek La Digue, ti pour bann zanfan laz 4 an a 16 an. Pour termin sa seri aktivite, zot ti fer en prezantasyon e mont en legzibisyon pour montre kwa ki zot in aprann. Bann paran ti ganny envite pour vwar sa ki zot zanfan in fer dan vakans, e serten zanfan ki'n demontre bann valer eksepsyonnel ti osi ganny rekonpanse. Miss Vanessa Confiance, ki en manm organizater, i vwar sa aktivite vakans en bon linisyativ. Pour bann zanfan ki napa bokou dimoun pour vey zot pandan vakans, e osi ki mon kapab dir napa en pe keksoz pour fer. Sa aktivite i ed ti en pe zanfan dan lenfliyans, ki ava kit zot en pe angaze pandan sa vakans. Parmi bann aktivite ki bann zanfan in fer, se tras Fon Bofey Praslin. Konn travay ki sa lorganizasyon i fer pour rebwaz bann montanny Praslin, e zot ti menm ganny sans pour donn en koudmen pour plante e netwaye. Zot in osi vizit Raven Fort Ferdinand, naze, Annou ale, annou ale, pedale, pedale. E menm fer legzersis dan gym. La ou la. Mon ti kontan, mon'n aprann konmsi ki mannyer pour asize lo sez, ki mannyer ou teste ou disik, ki mannyer ou teste ou tansyon. Apre nou'n fer bann pti indoor games avek bann pti marmay. Mon kontan ler nou ti al fer bann indoor activity avek outdoor activity. Nou ti byen pase, apre mon ti aprann ki mannyer pour asize lo sez, si ki mannyer pour aprann konportman. Mon'n aprann ki mannyer parey mon pour asize lo sez, ki mannyer pour zwe ek mon bann kanmarad. Mon'n fer art and craft, mon'n aprann ki mannyer pour fer bann diferan kalite keksoz. Mon'n aprann mannyer pour konn zwe ek nou pti kanmarad. Mon'n aprann mannyer pour fer ples teat, apre mon'n aprann mannyer pour danse. I ekspekte annan ankor bann aktivite parey pandan prosenn vakans ki pou vakans Out. Mersi pour reste avek nou. Nou kontinyen avek nou bilten. Se avek spektak The Amigos ki SBC in termin son semenn aktivite selebrasyon louvertir SBC House. Sa spektak in fer tar ozordi apremidi dan auditorium SBC House. An sa ki konsern bann aktivite ki SBC in organize, in osi annan en spektak yer pour rann omaz David Filore e avantyer Vandredi ti annan en spektak par SNYC. I love you because. I Love You Because, konpoze par Jim Reeves, ti parmi bann sanson country and western ki ti pe sante dan spektak Amigos tar ozordi apremidi dan auditorium SBC House. You'll always there to lend a helping hand, dear. I love you most of all because you're you. Lasal ti ranpli avek bann pasyonnen par sa kalite lanmizik, kot zot ti pe donn lanmen sant plizyer sanson. I thought how she made him look small. From the lights of the barroom into his hotel room, she walked without talking at all. Je sais, un amour a toujours un perdant. J'ai eu la chance de gagner souvent. Et j'ignorais que l'on pouvait souffrir autant. Yer osi ti annan lanbyans dan auditorium SBC House, dan spektak ki ti pou rann omaz santer lokal David Filore. Nou ganny reaksyon serten bann ki'n swiv sa enn spektak. Dave Filore i en dimoun ki, depi mon pe grandi, mon kontan bann sanson, anfet, pe sorti bann kaset. Rikord, mon napa rikord, me selman bann kaset, depi lontan Shafa ki ti sorti, David Filore, François Havelock, Joseph Louise, napa enn ki ti sorti ki mon ti napa dan koleksyon. Byen kontan ziska konmela bann sanson ki pe zwe. Mon vreman, vreman happy. Selman en pti pe parle, en pti pe emosyon, konmsi letan ou mazin li. E menm mon pou kapab al dir avek lezot, mon bann manm fanmir, lezot dimoun, wow! SBC in fer li e mon kontan mon ganny sa sans, mon happy. I vreman enteresan, mon war i byen pour sa ki zot in fer akoz David Filore in enn bann santer ki'n sante e mwan mon konn son sanson depi mon ankor zenn, sanmenm bann sanson ki mon'n tande lo radyo pe zwe e mon'n kontan e son sanson i annan bokou moral ladan, i koz bokou osi lo Bondye e menm i annan bann pti bout koze mirak tou ki fer li enteresan. Mon vreman kontan, bann dimoun pe sante e bann sanson ki pe zwe dimoun i konnen, konmsi show i vreman top la. E Vandredi ti osi annan en spektak dan auditorium SBC House, se ti en group zenn SNYC ki ti pe anime. SBC in fer sa enn spektak avek bi donn sipor lazenes ki pe montre lentere dan lendistri lanmizik e ki pe senm pozitivite. SBC pou kontinyen servi son lasal auditorium pour son bann prodiksyon, osi byen ki lezot progranm evantyelman. Ebyen vwala, se la ki nou termin bilten pour laswar. Mersi pour swiv. Henrico pou prezant ou avek nouvel spor dan en pti moman. Bonswar.